presque à la fin de la soirée, petite soirée de poésie toute calme. On a la visite d'Yvon Jean, aussi poète, organisateur aussi d'événements mensuels de poésie, Solovox. C'est un escalier, je crois bien, si je ne me trompe pas. Moi, est-ce qu'il a changé de local? Yvon, ouais, on a échangé quelques courriels ces derniers temps. Tu as fait aussi la radio à Radio Centreville. Radio Centreville, toujours. Tu as reçu Sylvain. Tu veux me concurrencer? On l'applaudit, mesdames et messieurs, Yvon Jean. Oui, grand merci. Mais c'était pas prévu, donc je vais lire un peu d'un vieux recueil Noir Poésie, qui est disponible encore. Hein? Et mon nouveau recueil au pic-piapel en joual, qui ressemble au créole finalement. Donc j'organise des soirées, des nouvelles. Il y en a une, j'étais allié avec Éric Roger, soirée Solovox. Maintenant j'ai mes propres soirées. La prochaine c'est le 5 août. Regardez la page événements, inscrivez-vous, c'est principalement un micro libre. Les fusées ont faim. Et elle avait faim ce soir, quand dans le ciel ce point a vu. Mouvante lumière nourrie d'espoir, peut-être signe qu'on l'avait enfin entendu. Elle, fébrile, très fort espère que cette divine lueur porte message du peu de force alors qu'il lui reste, tendit la main à ce si blanc présage. Mais ce qu'elle lui n'était pas qu'autre méprisant rêve à son égard. De l'homme la folie, sans respect, sans loi, sauf celle du plus faible, au profit du plus fort. Les fusées ont faim, se nourrissent de sang, elles carburent sans fin, éjaculent au firmament. L'homme ainsi se projette dans l'espace, en fuyant. 1 milliard ce soir dormiront sans manger. Fuyards de réalité, sœurs et frères oubliant, sans côté, tous ces enfants esclaves, exploités. On joue à Dieu, de leur sort décide, fusée dans les cieux, qu'autre ventre vide. Et elle, qui pensait sa pensée exaucée, elle en mourra, c'est sûr, au petit matin. Sa dernière nuit, dernière énergie, passée à sangloter, à regarder au ciel ce point qui l'aura pourtant tué, au nom de certains qui se pensent tout. Que sa mort ne soit jamais oubliée. Vous vous dites que vous n'y pouvez rien, désabusés que vous êtes devant tant d'inégalités. Il n'y a que la poésie qui pourra ce monde changer. Alors, prenez vos plumes, ancrez-nous. Entendez-vous aux autres sœurs, leurs pleurs, leurs cris. Vous qui pouvez, allez, poétiser ce monde. Vous êtes leur dernière chance. Allez-y, sortez-nous de notre torpeur immonde. Mettons un terme
à ces terribles injustices. Ensemble, amis poètes, à vos papiers, car nous sommes au bord du précipice. Il vous faudra plus d'encre que de sang versé. Faites vivre leur poésie, qu'elle exalte. Je vous en conjure, à genoux implore, exhorte. Pour ce monde changé que tant j'exècre, il n'y a que vous, vos mots, qui l'exultent. Car elle n'écrivait point, et jamais le fera. Elle ne doit pas être morte en vain, qu'à travers vous seul, maintenant vivra. Vous êtes sa main. Ne la refusez pas. Ne la rejetez point. Et sa poésie, pour une fois, enfin, finalement, à travers vous, pour l'éternité, fusera.